Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ Юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Ку салама Вӑрмар районӗнчи Шӑхаль ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Вӑрнар поселокӗнче пурӑнакан Мария Федоровна Краснова ячӗпе шӑрҫаланӑ. Пирӗн юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр февралӗн вуннӑмӗшӗнче хӑйӗн 85-мӗш ҫуралнӑ кунне кӗтсе илчӗ, пӗлтереҫҫӗ Мария Федоровнӑн тӑванӗсем. Пурнӑҫӗнче йывӑрлӑхсем пулнӑ пулин те, вӗсен умӗнче нихӑҫан та пуҫне усман вӑл. Мӗн ачаран ӗҫ тӗлне пӗлсе ҫитӗннӗ. Маттур та пултаруллӑ хӗр шкул пӗтерсен ачалӑхри ӗмӗтне пурнӑҫласа учитель профессине алла илнӗ. Аслӑ шкул пӗтерсе Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗнче 40 ҫул ытла физикӑпа математика предметне вӗрентес ӗҫре тӑрӑшнӑ. Вӑл вӗрентнӗ студентсем Мария Федоровна пирки ырӑпа кӑна аса илеҫҫӗ. Паянхи кун та унпа ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Уявсенче республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен ӑшӑ саламсем вӗҫтереҫҫӗ юратнӑ вӗрентекенӗ патне. Нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн Мария Федоровнӑна ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ятпа, нумай хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑвӗсем парса чыс тунӑ. Паянхи кун та ҫулӗсене пӑхмасӑр Мария Федоровна кил хуҫалӑхӗнче сад-пахчара кӑштӑртатса чун киленӗҫ тупать. Ачисемпе мӑнукӗсене мӗнпе те пулин пулӑшма тӑрӑшать. Ӗҫчен те кӑмӑллӑ, ҫепӗҫ чӗлхеллӗ юратнӑ ҫыннӑмӑр, сана чун-чӗререн ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Эсӗ пирӗн ҫемье пирӗштийӗ, пире пӗр чӑмӑра пуҫтарса пӗрлештерсе тӑраканӗ. Савӑнӑҫлӑ самантсенче эсӗ пуринпе пӗрле савӑнатӑн, йывӑр самантсенче пурне те пулӑшма васкатӑн. Сан чӗрӳ ӑшши пурин валли те ҫитет. Сан вӑй-халу, тӑнӑҫлӑху нихӑҫан та ан иксӗлччӗр. Кашни ҫутӑ кун сана телейлӗ самантсем, ырӑ йӑл-кулӑ, ҫутӑ ӗмӗтпе шанчӑк парнелетӗр. Ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр сана. Тавах эсӗ пурришӗн, пирӗн пурнӑҫа илем кӳнишӗн, юратса ӳстернӗшӗн, яланах ҫумра пулнишӗн. Паянхи илемлӗ кунпа саламласа юрӑ пирӗнтен ӑшӑ парне пултӑр, санӑн кӑмӑлна ҫӗклетӗр ҫапла саламлаҫҫӗ Мария Федоровнӑна хӗрӗсем, кӗрӗвӗ, мӑнукӗсем, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Юман ларать кашласа, Юри хыттӑн шавласа. Сасси атте сасси пек, Ӑс парса вӗрентнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана хайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ҫӑталарать кашласа, ҫавра сӑмах каласа. Сасси анне сасси пек, манӑн хута кӗнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Телевидени ахаль мар, кулянмашкӑн кирлӗ мар. Пурӑнасчӗ ҫынсем пек, атте-анне пилӗпе. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ. ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пирӗн кӗмӗлтен те, ылтӑнран та хаклӑрах аннемӗр, асанне. Кукамай тата ватӑ асанне Анна Ильинична Михайлова февралӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче хӑйӗн 90 ҫулхи сумлӑ юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑл 1930 ҫулта Муркаш районӗнчи Хупах ушкӑн ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫӑмӑл пулман вӗсен вӑхӑтӗнчи пурнӑҫ, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тата вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи йывӑрлӑхсене тӳссе ирттернӗ. Ҫитӗнсе ҫитсе хӗр пулсан ҫак районти Кӗртекасси каччипе Аркадипе пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ. Тӑватӑ ывӑл тата пӗр хӗр ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ вӗсем. Ачисем пурте ҫемьеллӗ, мӑнукӗсем те ҫемье ҫавӑрнӑ ӗнтӗ, кӗҫӗн мӑнукӗсем чупса ҫӳреҫҫӗ. Шел, аттепе пӗр ывӑлӗ пирӗнтен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗҫ. Мӗн ӗмӗрӗпе пирӗн анне тӑван колхозра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Ун хыҫҫӑн та нумай ҫул колхозра вӑй хучӗ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫлӗ пулчӗ. Халӗ анне хӑйӗн кинӗпе ялта килӗштерсе пурӑнать. Ҫак паллӑ кунпа эпир сана юратнӑ аннемӗр, пире пурнӑҫ парнеленӗшӗн, лайӑххине кӑна вӗрентнӗшӗн чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ ватлӑх, ачусемпе, тӑвансемпе нумай ҫул савӑнса пурӑнма иксӗлми вӑй-хал, тӗнчере чи ыррине кӑна сунатпӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗсем, кинӗсем, хӗрӗ, кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем, хӑти-тӑхлачисем, йышлӑ пӗлӗшӗсем. Ҫӑмӑл мар ҫав пурнӑҫ ҫулӗ, Кайрӑмӑр ӳссе тухса. Асӑмрах аннеҫӗм килӗ, Куҫ умне тухан шуса. Асӑмрах аннеҫӗм килӗ, Куҫ умне тухан шуса. Ҫунат сарса вӗҫеттӗм тӑван киле ҫитеттӗм, аннеҫӗм сана курма, ӑш сӑмахсем калама. Аннеҫӗм сана курма, ӑш сӑмахсем калама. Савӑнса яла утатӑп, авӑ тӑван укӑлча. Аннене курма васкатӑп, ешерет умри пахча. Аннене курма васкатӑп, ешерет умри пахча. Ҫунат сарса вӗҫеттӗм тӑван киле ҫитеттӗм, аннеҫӗм сана курма, ӑш сӑмахсем калама. Аннеҫӗм сана курма, ӑш сӑмахсем калама. Куҫран пӑхса юратса Пулӑшма ӑна васкатӑп Вӑл куляннине туйса. Пулӑшма ӑна васкатӑп Вӑл куляннине туйса. Ҫунат сарса вӗҫеттӗм тӑван киле ҫитеттӗм, аннеҫӗм сана курма, ӑш сӑмахсем калама. Аннеҫӗм сана курма, ӑш сӑмахсем калама. Аннеҫӗм, анне, ак анне, ялан эсӗ чӗрере. Аннеҫӗм сана, анне, тавах ӳстертӗн пире. Аннеҫӗм сана, анне, тавах ӳстертӗн пире. Февралӗн вунпӗрмӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнчи Карапай Шӑмӑршӑ ялӗнче пурӑнакан Геннадий Александрович Степанов 80 ҫулхи сумлӑ юбилейне кӗтсе илчӗ. Пӗлетпӗр тепӗр саламлӑ ҫыруран. Кӑштах ун ҫинчен каласа кӑтартас килет. Чӑннипех те турри вӑй-хал, чӑтӑмлӑх та тӳсӗмлӗх панӑ Геннадий Александровича. Хӑйӗн пурнӑҫӗнче миҫе ҫынна пулӑшман-ши, йывӑр чухне алӑ парса ҫӗклемен-ши ҫак сӑпайлӑ арҫын? Ял ҫыннисенчен Геннадий Александрович пирки ыррине ҫеҫ илтме пулать. Ҫынна усал тума, кӳрентерме пачах пӗлмест вӑл. Ашшӗ ырӑ пул та ӑслӑ пул, ӗҫрен ан хӑра ачам тесе каланӑ сӑмахсене чӗрере ӗмӗр тӑршшӗпе упрать. Геннадий Александрович ӗҫ кӗнекинче виҫӗ йӗрке ҫеҫ ҫырӑннӑ. Салтака кайиччен тӑван колхозра вӑй хунӑ, кайран вара вӑрман пунктӗнче 37 ҫул Урал машина водителӗ пулса ӗҫленӗ. 55 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулсан та килте ларас темен вӑл, Шӑмӑршӑри строитель обществӑна ӗҫе кӗнӗ. Унта вӑл 76 ҫула ҫитичченех ялан руль умӗнче пулнӑ. Эпир унӑн ачисем чӑннипех те мухтанатпӑр хамӑрӑн юратнӑ аттепе. Тӑрӑшуллӑ ӗҫленӗшӗн, пилӗкҫуллӑх планӗсене туллин пурнӑҫланӑшӑн Геннадий Александровича Ленин медалӗпе, виҫӗ хутчен социализмла ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫи, коммунизмла ӗҫ ударникӗ паллӑсемпе, нумай-нумай хисеп грамотисемпе чысланӑ. Унӑн сӑнӳкерчӗкӗ Шупашкар хулин хисеп хӑми ҫинче вырнаҫнӑ. Мӑшӑрӗпе Лидия Сергеевнӑпа ҫур ӗмӗр пӗрле килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Пӗрлешни 56 ҫул ҫитрӗ. Сӑмах май, ака уйӑхӗнче Лидия Сергеевна та 80 ҫул тултарать. Ватӑсем халӗ те канма пӗлмеҫҫӗ. Ӗне, пӑру, тӗрлӗ выльӑх, картиш тулли чӑх-чӗп. Хисеплӗ Геннадий Александрович мӑшӑрӗпе виҫӗ хӗр ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Вӗсем халӗ виҫӗ мӑнук, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнук. Хӗрӗсем ашшӗне юратса ҫак сӑмахсене калаҫҫӗ. Аттеҫӗм, эсӗ пирӗн ҫӗр ҫинче пӗрре. Эсӗ чӑваш юманӗ пек ҫирӗплӗхӳпе ҫемье тӗрекӗ пирӗн. Сана тав тума сӑмахӑмӑр та ҫитес ҫук, аттемӗр. Эсӗ татах та сывлӑхпа нумай-нумай ҫула ҫитиччен пурӑн, пире савӑнтар. Кун-ҫулу телейлӗ пултӑр санӑн. Ҫапла саламлаҫҫӗ мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, мӗнпур тӑванӗсем. Мана тин паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Аттеҫӗм татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Килне чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, ас илет тен иртнӗ кунсене. Санпала Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.